Dai bat galang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe garan kachyan lu na matu, ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Anhte mayat amu madu ni, ningbaw ni mung grai shana wa sai, anhte du na ra ai bat kaw na gaw, anhte ma ni a matu anhte Sunday school bai bai hpaw na re ngu, anhte yawng mung kyu hpyi myit dum ya marit ngu na mung lajin yu ai. Nawku jawng mung bai yawng hpe hpaw sai ga rai nga ai ngu, dai majaw, rai timung, anhte hku na gaw, sa marit ngu na e shung ai na zawn shatut lu na atsam n-gun n nga ai, rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe dum ai myit hte, i chyeju shakawn ai myit hte, sa na matu mung, yawng hpang kalang mi bai lajin yu hku re, ngu na tsawra ai nu wa ni anhte myit hkra ma mung shana sai, i ana grau na sawng wa ai aten re i, dai majaw anhte matut na mung grai naw sadi ga ngu, mana sha shiga langai kaw na du na ra ai February du hkra nga yang gaw, i American kaw si ai masha 5000 rai wa na re, i ya 200 jan sai. Ya shata masum laman gaw 200 ram naw si na hku rai nga, 3000 ram, shata mi 1000 ram hte, rai timung, anhte ndai n-gup mask i ndai shakap ai ram gaw, 1000 jan ram gaw hkyam sa na re nga. Dai majaw grai naw sadi ga ngu i, kalang kalang anhte Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a singkaw npu kaw nga ai grai shim lum ai re ai majaw, makau grup yin gaw gade ram hkrit ra ai, ngu hpe pyi kalang kalang anhte n dum ai daram rai chye wa. Dai majaw anhte sadi na matu gaw, anhte a lit re ngu, rai timung, shim lum ai chyeju hpe jaw lu ai gaw, Karai Kasang hta lai na kaga nga ai, ngu hpe anhte yawng hpe chye na shangun yu hku re ngu ya, dai bat hta gaw, nye na mungga matut manoi garan kachyan mat wa ai hta, dai bat gaw pru mat wa ai laika, daw kaba 20, ga baw hpe gaw Karai Kasang jaw da ai ga shaka, ngu na ga baw dat da ai lam re ngu. Pru mat wa ai laika daw kaba 20 hpe n tsun chyi yang, daw kaba 19 hpe ginchyum hku na shawng nnan yawng hpe kalang mi bai chye na shangun yu ai. Hpa majaw nga yang, daw kaba 20 gaw anhte yawng chye ai hte maren, i Chyum laika ting tinang n hti ga rai ting, pru mat wa ai laika daw kaba 20 hpe gaw yawng chye ai yawng hti ga, hpa majaw nga tara kanu 10 lawm ai majaw rai nga. Dai majaw ndai tara kanu 10 de n sa shi yang, pru mat wa ai laika daw kaba 19 gaw, Karai Kasang i kalang mi bai shadum ai hpe, lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw hpa rai i nga yang, Karai Kasang Israela myu sha ni hpe chyeju jaw ngut ai hpang, Sina bum lagaw de i sa na matu Mawshe kaw nna lajin ngut ai hpang, Karai Kasang Israela myu sha ni hpe san ai. Na a amyu sha ni hpe sa san su, Mawshe, ngai ga shaka jaw dat na, nanhte lu hkan na i? Dai rai nga. Rai, Karai Kasang tsun ai shaloi, ndai ga shaka nanhte lu hkan na i, ngu na Israela myu sha ni hpe n san chyi yang, grau ahkyak ai, Karai Kasang tsun ai lam nga. Dai gaw hpa re i nga yang, ya nanhte hpe ga shaka jaw ai Karai Kasang gaw, nanhte dum ra ai lam nga. Dai gaw nanhte hpe Egutu mayam prat kaw na shalawt wa ai Karai Kasang re. Panglai hkyeng hpe woi rap ai Karai Kasang re. Hpyen a lata kaw na hkye la ai, majan hta nanhte hpe awng padang jaw ai Karai Kasang re. Lusha ra yang lusha, hka ra yang hka, nanhte hpe ra n rawng hkra, shani hta e sumwi shana hta e wan shadaw, nanhte hpe makawp maga da ai Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe nanhte dum mu. Ga shaka n jaw shi yang, Karai Kasang shi a chyeju hpe dum na matu tsun nga. Lachyum gaw hpa re i nga yang, Israela myu sha ni, nanhte a prat hta tara n nga shi ai kaw na, nanhte tara n hkan nang shi ai kaw na, nanhte a ntsa nye a chyeju n nga ai, nga ai yaw. Tsun yu ga gaw dai rai nga. Ya dai ni, Karai Kasang a tara hpe anhte hkan nang ai ngu gaw, Karai Kasang a chyeju lu na matu n re. Tara n nga shi kaw na, anhte gaw Karai Kasang a chyeju hte n hpring ai i? Hpring ai amyu sha ni rai nga ai. Israela myu sha ni nanhte dum mu, ngu hpe Karai Kasang shadum nga. Dai ngut ai hpang she, Karai Kasang daw kaba 20 kaw, tara kanu 10 hpe Israela myu sha ni hpe jaw ai lam hpe Chyum laika hta mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte Hkristan makam masham hta yawng gaw Karai Kasang kaw na hpang ai re. Masha kaw na hpang na Karai Kasang jaw ai n rai nga. Masha e Karai Kasang hpe mu na, Karai Kasang gaw masha hpe lata la ai n re. Karai Kasang lata la ai a marang e sha, anhte gaw kamsham ai ni byin tai wa ai. Dai majaw, tara hpe lu hkan nang na anhte chyeju lu ai n re, chyeju lu ai n re. Chyeju lu ai amyu sha ni re majaw, Karai Kasang a ga shaka hpe hkan nang na matu, anhte lit nga ai. Karai Kasang a ga shaka hpe hkan nang ai ni tai ra ai, ngu ai hpe Chyum laika hku na chye na na ahkyak ai. Dai majaw Karai Kasang ga shaka hpa majaw jaw ai. Shi na foundation madung gaw Karai Kasang a chyeju hpe grau na chye na na matu re. Dai hpe anhte atsawm sha chye na da na matu ahkyak ai. Dai daw kaba, Pru Mat Wa ai laika daw kaba 19 re ya, daw kaba 20 hpe yu ai shaloi, Sina bum lagaw gaw Israel myu sha ni yawng ginchyum taw sai. Pru mat wa ai Israel myu sha ni yawng wan lahkawng ram nga nga tsun ai. Karai Kasang masat da ai rai tim nang, bum lagaw hpe hkum hkra hkum lung, ndai kaw sha nga u, 3 ya shaloi ngai du wa na, du wa na nga hte maren, nsen ngoi ai, mu agung ai, myi hprap i hpe mu lu ai, pahtau nsen hpe na ai, pahtau nsen ja ai kaw na kau ja, kau ja, kau ja re hpang jahtum, Karai Kasang Israel myu sha ni hpe ga shaga ai, gara kaw na, lamu ntsa kaw na ga shaga ai nga Chyum laika gaw tsun nga. Hpa hpe tsun ai? Tara kanu 10 hpe Karai Kasang tsun ai. Tara kanu 10 asan sha re, shawng daw langai lahkawng mali gaw masha hte Karai Kasang hte seng ai lam rai nga ai. Manga kaw na 10 du hkra gaw masha shada galaw ra ai bungli ni hpe Karai Kasang matsun ai lam re. Ya dai bat hta gaw, Karai Kasang hpa majaw ga shaka hpe jaw ai ngu hpe madung dat nna karan kachyan mayu ai. Tara kanu 10 hpe gaw laksan ya du na ra ai bat ni hta, i, laksan re na, kalang mi bai anhte jawm hkaja ga ngu nna mung tau na lajin yu ai. Dai ni anhte ga shaka ngu tsun ai shaloi, anhte tara hte anhte shut chye ai. I, covenant, covenant hte law ngu gaw n bung ai. Covenant kata gaw law ni lawm ai she re. I, covenant gaw masha langai hte langai, shing rai uhpung langai hte langai, ya Chyum laika kaw gaw Karai Kasang hte masha a lapran myit hkrum da ai lam rai nga. Ndai myit hkrum da ai lam hpe shateng na matu, myit hkrum da ai lam hpe myit hkrum ai n hkrum ai ngu hpe sakse madun na matu, tara ngu ai ni hpe Karai Kasang bai jaw ai lam rai. Dai majaw Chyum laika kaw yu ai shaloi Karai Kasang gaw ga shaka hpe jaw ai nga shaloi masum hpe mu lu. Langai gaw, anhte hkan nna hkan sa ra ai tara, n galaw n mai ai tara ni rai nga, anhte lata la n mai. Lahkawng gaw anhte jaw jau ra ai tara, masum gaw anhte lata la mai tara ni re. Nang lata la yang, kaja ai hpe lata yang chyeju lu na, n kaja ai hpe lata yang nang dingnye lu na, dai masum, Chyum laika kaw mu lu. Ya, ga shaka hpe Karai Kasang jaw ai lam hpe daw kaba 20 kaw mu lu shaloi, Karai Kasang hpa majaw ga shaka hpe jaw ai. Pru mat wa ai laika daw kaba 19 kaw anhte chye sai, shi a chyeju hpe grau na dum na matu re. Ndai gaw madung rai nga ai. Ya dai ni Karai Kasang ga shaka hpe gara hku jaw ai, ngu shaloi Chyum laika kaw galaw ai, ka da ai, daw kaba kaji, ya Pru mat wa ai laika daw kaba 20 daw kaji 1 kaw gara hku ka ai i nga yang, Karai Kasang ndai mungga mahkra jaw dat let tsun wu ai gaw, Karai Kasang jaw ai da give, tsun ai da spoke. Dai majaw English hku gaw, God spoke all this word. Ndai ga shaka ni mahkra gaw Karai Kasang tsun na jaw ai lam ni re. Nkau mi hpe Karai Kasang jaw ai n re, yawng hpe Karai Kasang jaw da ai re. Chyum laika ting gaw Karai Kasang Wenyi shung na ka da ai rai nga ai. Rai ting, ga yawng gaw Karai Kasang na ga n re. Spain ni na ga lawm ai, myihtoi ni na ga lawm ai, yawng amyu myu nga ai. Rai timung, ya ndai ga shaka gaw, Karai Kasang nan labu ntsa kaw na nsen hte Israel myu sha ni hpe jaw ai ga shaka rai nga ai. Jaw ai ga shaka rai nga. Dai majaw, Karai Kasang tsun na jaw ai nga rai majaw, anhte hpa chye na mai? Ndai tara hpe galaw ai gaw masha n re, Karai Kasang rai nga. Dai majaw, dai tara a ntsa hta kadai sha nga? Karai Kasang sha nga ai. Masha nga ai i? N nga ai. Mawshe ma nga ai i? N nga ai. Ya dai majaw, dai ni anhte democracy grai jet ai mungdan ni hta tsun ai ga nga ai. Tara a ntsa hta kadai mung n nga ai, kadai masha mung n nga ai. Dai rai nga ai. Kadai sha mai nga ai? Karai Kasang sha mai nga ai. Ya dai majaw, tara na ntsa kaw, anhte ahkaw ahkang nga ai ni, gumhpraw nga ai ni, power nga ai ni nga wa yang, ndai mungdan hpa byin wa, hten bya wa, amyu sha ni a lai kyang ni hten wa, dai rai nga. Dai majaw, Chyum laika gaw asan sha jaw, jaw ai Karai Kasang re ai majaw, tara ntsa gaw Karai Kasang sha nga, masha n mai nga, dai rai nga. Dai majaw, anhte American mungdan hpe anhte gaw de wa ai, gaw da ai tara yawng gaw Chyum laika kaw na mahta re ai majaw, dai ga hpe tsun ai rai nga, tara ntsa gaw kadai n nga ai, hpa majaw jaw lu ai Karai Kasang sha nga ai. Rai nna, anhte hpang de hpa byin wa, Karai Kasang a jaw ai, ya tara kanu shi hpe mu ai jawng hkan e, i, asuya rung hkan e, tara rung hkan e, i, anhte shawa de seng ai shara hkan e tawn ai, ya hpang de hpa byin ai, yen kau ai. Tsun yu ga gaw, tara a ntsa hta masha a kup ai lam ni hpe mu lu wa. Dai majaw, dai ni American mungdan anhte yawng chye, ngoi mungkan ntsa i yawng i, Myen ga hku tsun nga yang, ပြိုတိုင်းကြိုက်တဲ့ နှင်းဆီ rai nga, rai yang, dai ni hpyen law law mu wa. Mung shawa ni a arawn alai akyang ni law law hten za wa, hpa majaw, tara a ntsa hta masha a myit ra sharawng ai lam du wa ai, tara a ntsa hta masha du wa ai ten hta hten bya chye ai. Anhte Myen mung kaw na sa ni rai majaw, atsawm sha chye. Myen mung hpa majaw n lu kaba ai, hpa majaw mung shawa ni a, i, sat lawat, myit jasat ni hten ai. Tara a ntsa hta gumhpraw nga ai ni, ana nga ai ni, lu su ni, nga ai re majaw, rap ra ai lam n nga ai, rap ra ai lam n nga ai re majaw, mungdan n lu kaba ai, mungchying sha ni, duhka byin ai, dai rai nga. Tsun yu ga gaw, tara a ntsa hta Karai Kasang sha nga ai, Karai Kasang nga ai, tara npu gaw asak hkrung ai rai yang, chyeju hte hpring ai, hpa chyeju ni hte hpring ai, ngu ya, anhte matut na mu na ra. Ya dai ni, anhte Karai Kasang jaw ai tara hte masha jaw ai tara kalang kalang shut chye. Ya anhte Chyum laika gaw yu shaloi, anhte lai wa sai high school hkan e mung nkau mi sharin ga i, Hammurabi Law nga i. Ya ndai Karai Kasang jaw ai tara kanu shi hte ram ram bung ai ni ram ram law ai. Rai timung, n bung ai lam langai gaw hpa rai i, nga yang, ya tara kanu shi ngu gaw Karai Kasang jaw ai, dai tara kanu shi a ntsa masha n nga ai, Karai Kasang sha nga. Hammurabi Law ngu gaw jaw ai kadai re, hkawhkam rai nga, dai majaw tara ntsa kadai nga, masha rai nga, hkawhkam nga. Ndai law ni mahkra mung, dai hkawhkam a matu ka da ai hte maren, tara hpe up ai mung, ka ai mung, jaw ai mung, masha rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang jaw ai tara npu kaw asak hkrung ai, masha jaw ai npu kaw asak hkrung ai, ngu ai shai ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang jaw ai ga shaka ngu ai shaloi, nambat lahkawng hku na ya chye na shangun yu gaw, tara a ntsa hta Karai Kasang hta lai na masha n nga ai ga shaka re. Nambat masum hpa hpe chye na shangun yu ai. Karai Kasang jaw ai ndai tara kanu shi gaw, i, Chyum laika kaw lawm ai Sina bum lagaw kaw, Israel myu sha ni shawa ni yawng nga taw nga ai aten gaw, Karai Kasang htaw lamu ntsa kaw na nsen kaba hte tsun ai lam re. Tsun yu ga gaw, tara kanu shi gaw hpaji chye ni hpe lata na tsun ai n re. Israela myu sha ni kaw na asak kung sai ni hpe sha lata na tsun dan ai ga n re. I, ndai chyum masa grai kung kyang ai ni hpe sha tsun ai n rai nga, shawa yawng hpe tsun ai, shawa yawng na ai tara re majaw, shawa yawng chye ra ai tara re hte maren, shawa yawng mung hkan sa ra ai tara re, ngu hpe anhte asan sha mu lu ai. Dai majaw, anhte dai ni tara ngu ai shaloi, tara kanu shi hpe yu ai shaloi, galaw na hte n galaw na, do and don't rai nga. Dai re tara kanu shi, dai lam hpe Karai Kasang gaw shawa yawng a matu jaw ai. Dai ni mungkan ntsa ra tara ni law law nga, nkau tara ni, American a tara ni shi mungdan a matu hkrak nga, rai ni, anhte Myen mung a matu hkrak ai i, bai n hkrak ai, Myen mung a tara, i, kaga mungdan ni a matu hkrak yang je hkrak na. Dai gaw masha galaw ai tara ni rai nga, rai ni, Karai Kasang a tara kanu shi, mungkan ting, amyu sha ting hte seng ai tara re, yawng na ai, yawng chye ai, yawng hte seng ai tara re ngu hpe mu lu. Tinang anhte ga san nga, hpa majaw Karai Kasang gaw tara hpe jaw ai. Asan sha rai nga, kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka chye na matu re. Jaw ai arawn alai, lai kyang hpe chye na na matu rai nga. Ga shadawn anhte tara kanu shi gaw masha rai hkum lagu, lagu ai gaw n kaja ai, ngu tara n nga dingsa. Anhte masha rai hpe la ai ngu hpe, anhte n kaja ai ngu hpe, anhte gara hku n chye hkam sha. Ya dai ni ma hkalem ni dai rai nga, hpa n chye na ai. Masha rai kadai madu re n chye, tinang ra yang hpa byin ai, sa kashun la, hpa majaw kashun la, shanhte n kaja re, shanhte n chye nga, anhte n sharin jaw dingsang, masha rai, masha n chye la ngu lagu re yaw ma, ndai gaw n kaja ai ngu n tsun dingsang ndai ma n chye. Dai majaw masha ni mung, Karai Kasang a chyeju npu gaw ya Sina bum lagaw du hkra asak hkrung sai. Kaja ai hpe n kaja ai hte, Israel myu sha ni chye lu na matu, lagu ai gaw n kaja ai, tara ni jahkrat jaw ai, kaja ai, n kaja ai hpe ginhka chye na matu re. Laika langai gaw hpa ka ai nga yang, mungkan ga ntsa hta Karai Kasang a tara she n nga ai rai yang, da, anhte ndai hpa majaw ngu ai i, why ngu ai hpe masha gaw grai htai yak na re i, hpa majaw ngu ai a matu mung mahtai n nga na re. Shi gaw ga shadawn hpa ka ai nga, nang masha rai hpe hkum lagu i, ndai masha rai hpe lagu ai gaw n kaja ai re ngu tsun yang, hpa majaw n kaja ai? Shi rai re majaw, i, nang la ai gaw n kaja ai. Shi rai re hte maren, ngai mung shi na rai ngai mung ra ai, ra ai majaw ngai la ai. Rai nang la ai nga ting, shi na rai re majaw, nang hte n seng ai, shi hte seng ai. Shi hte seng ai, shi gaw grai law ai, ngai gaw n nga ai, dai majaw ngai gaw, shi gaw grai law kaw na, ngai mung bai lu na matu la ai re. Shi matu n kaja ting, nye matu n kaja i, kaja nga. Shi matu n tara ting, nye matu tara i, tara nga. Dai rai nga. Dai majaw, dai lam ni hpe chye lu na matu, Karai Kasang gaw tara hpe jahkrat ya ai re, jaw ai, n jaw ai hpe chye na matu. Ya dai ni, ga shadawn anhte nga taw nga ai mungdan, lai wa sai aten hta Karai Kasang a tara kanu shi kaw mahta na tara ni hpe ka. Ya dai ni tara kanu shi yen kau ai, Karai Kasang a tara hta lakap nna ka da ai, i tara ni law law hpe shanhte byeng ai lam ni hpe galaw wa. Ga shadawn, anhte ya dai ni grai gumhkawng ai i, ma shaprai, abortion rai nga, masha sat ai rai nga, asan sha. Rai timung, dai ni Karai Kasang a ra sharawng ai tara kaw na yen wa shaloi, sat ai gaw tara shang rai wa. Ma shaprai kau gaw, masha a myit ra a hku she re gaw, asak hkrung ai ngu gaw, masha gaw hpa tara npu gaw ne tinang myit ra sharawng ai hku asak hkrung ai gaw grau hkrak ai. Dai majaw tinang, la mayawng la, n la mayawng shaprai kau, masha a myit hte re, ngu na dai ni state nkau mi tara shang galaw wa. Ya federal kaw na tara shang galaw wa. Tsun yu ga gaw, dai rai nga, Karai Kasang a tara, jaw ai n jaw ai dai re yaw ngu ai, jahkrat da ai kaw na, yin re hte gaw hpa byin ai. Moi n jaw ai ngu hpe jaw ai, jaw ai de shatai wa, jaw ai hpe n jaw ai de shatai wa. Dai majaw, dai ni shi laika sara ni tsun nga, ya American gaw COVID-19 a majaw masha 200,000 jan ram si ai da. Rai timung da, shaning shagu ma shaprai na masha sat ai gaw 500,000 jan nga ai. Rai timung, anhte masha myit hku na tara shang ai, re majaw sat ai hpe anhte mara ngu na mu i, kaja nga ai, masha a matu. Jaw ai hpe n jaw na, jaw ai n jaw ai hpe chye na matu Karai Kasang gaw tara hpe jaw ai re. Hpa majaw tara hpe jaw ai? Masha kaja na matu rai nga ai. Masha kaja na matu rai. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, Roma laika kaba 7 kaji 12 gaw, jep ai tara gaw da, chyoi pra ai. Ya Karai Kasang jaw da ai tara kanu shi, ga shaka ni yawng gaw chyoi pra ai tara ni rai nga ai da. Dai ga matsun mung, dai ga matsun, chyoi pra ai da, dinghpring ai da, mai kaja nga ai da. Masha a matu, dai ni Karai Kasang anhte hpe tara jaw ai ngu gaw, anhte shinggyim masha ni kaja wa na matu jaw ai lam re, jaw ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte tara kanu shi nga ai kaw na i, yawng n lu hkan dingbi, masha rai hkum lagu, masha hkum sat, masha nung hkum shaw, ngu ai ndai masum hpe lu hkan yang pyi da, laika ka sara ni gaw hpa tsun ai nga, mungkan ga gaw tsa lam 90 kaja mat sai. Shi n hkan nang ra ai, masum rang hkan nang yang pyi naw, kaja sai, nga tsun nga. Dai gaw tara hpa majaw Karai Kasang masha hpe jaw ai. Dai gaw ga san nga. Karai Kasang gaw masha hpe tara jaw ai, ga shaka jaw ai rai sa, ndai tara hpe masha gaw lu hkan na i? Karai Kasang n chye i, lu hkan, n lu hkan? Kadai n lu hkan ai ngu hpe Karai Kasang chye. Dai majaw Karai Kasang gaw hpa tara hpe matut na jaw, mayat ngai tsun sai. Hkan nang hkan sa ra ai tara, nambat langai. Tara kanu shi rai nga ai. Nambat lahkawng, ndai tara hpe Karai Kasang gaw n lu hkan ai ngu hpe tau chye re majaw, anhte hpa byin ai, jaw jau ra ai tara. Karai Kasang jaw dat sai. Tara hpe n lu hkan ai re majaw, n lu hkan ai ni a matu hpa jang nga, dingnye, mara, mara a htum ai lam gaw si ai kaw rai nga. Dai kaw na bai Karai Kasang hkye mawoi la na matu, anhte a mara hpe bai kashin ya na matu, Karai Kasang hpe bai jaw jau ra ai. Lani mi kalang, hpa ana n nawng ai dusat ni la sa nna, hkinjawng ni kaw na Karai Kasang hpe tawngban yang anhte mara raw ai. Jaw jau ra ai tara, jaw jau laika ngu dai rai nga ai Karai Kasang sharin ya. Majoi n mai jaw jau ai. Tara nga ai, tara hkan ra. Jaw jau ra ai tara. Rai nning, dai ni anhte a matu Karai Kasang gaw anhte yawng chye ai hte maren, laning mi kalang, kaja ai sagu hpe anhte dun sa n ra sai. Karai Kasang a sagu rai nga ai Madu Yesu a marang e, anhte yawng a mara hpe Madu Yesu hpa byin ai, kashin ya, shaning shagu yi n re, kalang prat tup na matu ngut hkra, Karai Kasang kashin ya ai, jaw jau ra ai tara ngu hpe chye na na matu re, chye na na matu re. Dai majaw, dai ni anhte tara kanu shi ngu gaw, hkye hkrang la ai lam lu na matu n re. Nkau mi i grai hkan nang ai, dai hkan nang lu yang she, sumsing mungdan du na zawn nga shadu. Tara ngu gaw nang hpe sumsing mungdan shadu lu lam n re. Hpa de bung ai i, Chyum laika gaw tsun nga, hpa de bung ai, pat hte bung ai. Na a myi man, na a hkumhkrang gaw maza mala nga taw nga ai hpe madun sha madun lu ai. Dai maza mala hpe tsai mat hkra, pat lu kashin kau jaw i? N lu kashin kau jaw. Tara mung dai hta rai nga, tara htawng madun ai a marang e aw, ngai kadai gade gawng kya nga ai, ngai n lu galaw nga ai, ngai gaw yubak mara hte hpring nga ai, ngu ai hpe mu na matu re. Ndai hpe mu yang she, masha gaw hpa hpe dum wa, ndai mara ni hpe kashin kau jaw lu ai, shakya jaw lu ai, hkye hkrang la ai, galaw jaw lu ai wa hpe n dum hprang wa i? Dum hprang wa na matu rai nga ai. Dum hprang wa na matu re. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 22 daw kaji 35 gaw, Madu Yesu hpang de, tara sara wa sa wa, hkye hkrang la na, lu na matu hpa galaw ra ai, nga ai tara ni mahkra hpe ngai lu hkan sai. Hpa naw galaw ra? Madu Yesu tsun ai asan hta rai nga, tara ni yawng a ginchyum ngai tsun dan na, nang hkan galaw yang nang hkye hkrang la ai la, lu na re. Hpa langai, na a hkumhkrang myit masin n-gun atsam mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra u. Dai gaw tara kanu shi kaw na, nambat langai kaw na mali rai nga i, mali, dai gaw lawm sai. Na a htingbu wa hpe nang hte maren tsawra u. Nambat manga kaw na daw 10 du hkra, 6 hpe ginchyum ai rai nga. Nang lu galaw i? Tara sara wa pru mat wa. Tsun yu ga, dai ni anhte dai hpe chye na shut ai ni nga. Karai Kasang hpe n-gun atsam, myit masin, machye machyang mahkra hte tsawra u, tsawra yang she, chyeju lu na re. Kadai lu tsawra? Nanhte a hpung up hpa mung lu tsawra, lu tsawra yang she chyeju lu na rai yang, anhte kadai mung ndai nawku Htingnu gaw sa dung na lam n nga, asan sha re. Madu Yesu tsun ai mung nanhte hkan nang na matu tsun ai hta, nanhte n lu hkan nang ai yaw, nanhte lu hkan nang na matu, ngai hkye hkrang la ai Madu, Madu Yesu Hkristu a chyeju n ra ai, ra ai, ngu ai hpe, Madu Yesu hpe n hkap la ai tara kasa ni hpe Madu Yesu shadum ai ga rai nga, shadum ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte tara kanu 10 kaw na lahkawng de Madu Yesu ginchyum kau ai a marang e i, grai law ai kaw na i, grau anhte hkan sa lu ai hka, galaw kau ya n rai nga. Madu Yesu galaw dat ai wa, grau na chye na lu ai hkra, Madu Yesu tsun dan ai ga re. Kadai lu hkan sa, kadai n lu hkan sa. Dai majaw Madu Yesu tsun nga, ndai tara ni mahkra hpe mungkan ntsa lu hkan nang ai gaw, marai langai sha nga, Madu Yesu sha re. Dai majaw shi tsun ai, ndai tara ni hpe ngai shaprai kau na, jahten kau na matu ngai n sa n re da, jahkum tsup na matu, Karai Kasang jaw ai ga shaka tara ni mahkra hpe lu galaw ai, kadai sha nga, ngai sha nga. Dai majaw nye a chyeju n lawm ai rai yang, Chyum laika gaw tsun ai, nanhte lu hkan nang yang, chyeju lu na, n lu hkan nang yang, dingnye lu na. Masha lu hkan nang ai, n lu hkan nang ai. Anhte hkam la lu na gaw, dingnye rai nga, mara rai nga, si ai lam gaw htum ai. Dai majaw Roma laika kaba kaji 2 kaw na 3 hta hpa tsun ai i, nga. Dai tara a dip ai npu na lawt lu na matu, tsun nga, Madu Hkristu Yesu hta e da, jahkrung ya ai Wenyi tara gaw, Madu Yesu jaw ya ai ndai Wenyi a tara, Wenyi a chyeju a marang e sha da, yubak tara hte si mat ai tara kaw na lawt lu ai lam hpe lu la ai. Hpa majaw, shi matut ka nga ai, anhte shinggyim hkum shan gaw da, tara ni mahkra ga shaka ni hpe lu hkan nang na matu, n-gun atsam n nga, gawng kya ai re majaw, Karai Kasang gaw shi a shingtai Madu Yesu hpe shinggyim hkumhkrang dagraw nna, anhte a malai, anhte a mara ni mahkra hpe wudang ntsa gaw hkam kau shangun nna, hkye hkrang la lu ai chyeju hpe jaw ya ai lam re. Dai majaw Madu Yesu a chyeju hpe anhte chye na yang she, gara kaw na lawt na, tara kaw na lawt na re. Si mat ai tara kaw na, yubak tara kaw na lawt lu ai lam rai nga ai. Lawt lu ai lam re. Dai majaw madung gaw Madu Yesu tara kasa hpe tsun ai. Tara sara re nga re majaw, Yuda tara, htung tara ni mahkra hpe shi yawng chye. Chye sha rai nga ai, lu galaw i, tara sara ni shanhte hkum shanhte lu galaw ngu shadu ai, dai majaw reng dum ai, dai majaw Madu Yesu tsun ai. Nang chye nga le taw, gade nga, rai nme, ngai tsun dan na lahkawng sha galaw, lu galaw i, lu galaw. Madu Yesu tsun ai, nye a chyeju ra ai, nye a chyeju ra. Dai rai nga, nanhte a n-gun atsam, nanhte a machye machyang, n lu galaw ai. Dai majaw tara, dai ni Madu Yesu anhte hpe tara ngu ai jahkrat jaw dat ai gaw, anhte n ging dan ai, n lu galaw ai, dai majaw lu galaw ai wa, anhte hkum anhte n lu hkye la ai, dai majaw anhte hpe lu hkye la ai wa hpe anhte n ra ai, ra ai, ngu ai hpe anhte hkawn na matu, masha gaw myit dum na matu, rai nga ai. Dai majaw dai ni, tara ni yawng gaw masha hpe kaja ai de madun ai chyu re, yet Chyum laika u tsun. Rai timung, kaja ai de madun ai ting, masha gaw lu galaw i, n lu galaw. Dai majaw lu galaw jaw ai Madu Yesu Hkristu mungkan ga ntsa de du wa ra ai lam re, ngu hpe, Karai Kasang gaw masha ni hpe shadum yu nna, ga shaka kaw lawm ai tara ni hpe jaw ai rai nga. Ya, pru mat wa ai laika daw kaba 20 kaw anhte tara kanu 10 hpe mu lu. Anhte a matu kaja di htum ai lam ni re. Rai, anhte lu galaw i? Masha rai hkum la, hkum lagu, ya anhte n lagu ai, masha hpe hkum sat, kalang pyi n sat ga. Rai, Chyum laika tsun nga madu Yesu, myit masin hte n ju ai pyi naw, dai masha sat ai re, kadai lawt na? Nanhte hkum tsun, tingnyang ntsa gaw tsap taw nga ai, hpung up yin n lawt ai, re n re, myit masin kaw na kat, dai wa hpe n ju ai, dai wa hpe n ju nga de, Madu Yesu a tara gaw dai gaw masha sat ai hte bung ai, kadai lawt lu, kadai n lawt lu. Dai majaw, dai ni anhte ga shaka lawm ai tara ni hpe jaw ai gaw, Karai Kasang tsun nga, shi a chyeju ni hpe dum na matu, Egutu kaw na woi sharawt ai mung ngai re, panglai hkyeng hpe woi rap ai mung ngai re, hpyen hpe dang ai mung ngai re, lusha hpe jaw ya ai mung ngai re, nanhte myit su na i? N re, nye a chyeju san san re, ngu ai hpe Karai Kasang shadum ai lam re, ngu. Dai majaw, dai ni, anhte tara, nkau mi Mawshe a tara ngu mu tsun nga, Mawshe a tara n re, hpa majaw Mawshe jaw ai n rai nga, rai timung, masha ni chye na na matu tsun n re, Karai Kasang a jaw ai, Karai Kasang jaw ai tara kanu shi rai nga, rai nna, dai ni anhte tara npu kaw asak hkrung ai ni n tai ga. Hpa majaw, tara ngu n ahkyak ai, Chyum laika tsun, Karai Kasang jaw ai gaw san seng chyoi pra ai da, mai kaja ai. Dai majaw, tawn kau na matu, i, anhte hte n seng ai ngu hpe tsun mayu n re. Rai timung, anhte atsawm sha chye na na lam gaw, dai ni tara ngu gaw chyoi pra ai, ahkyak ai, mai kaja ai. Rai timung, anhte hpe hkye hkrang la ai lam lu jaw ai i? N lu jaw ai. Tara gaw anhte hpe hkye hkrang la ai lam n lu jaw timung, anhte hpe lu jaw ai lam langai nga ai hpa rai i? Hkye hkrang la ai Madu hpe gaw chye lu na matu anhte hpe n lu shadum ai i? Shadum lu ai lam re. Asak hkrung ai mungga hpe hkam la nga ai nu wa ni yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman ya u ga.